Hiche hi Ninlung Lam channel ahi, nang le apat na hile subscribe in, vannoi nitin hamsetna ho phat hung jeng kitah lang jing ding ahi. Tuni changa vannoi thilsoh ho ban ichan veu hite, achaichan a ven. Amasapen hi Iraq gamsunga tuni thilsoh ahi. Tuni chun Northern Iraq, Kurdistan region a thao kikholna munpi khat ana poh jah in, gimnei lheh jengin ahi. Athi amang kiseipon, mi 41 lang akisukha hile kilom in ahi. Hiche hi Philippines gamsunga tuni thilsoh ahi. Zamboanga muna class 9 simlai chapang khat in high school a thal ana kap in, mi khat le ama ana that in, mi ni jong akisukha lhon in ahi. Nagdaan siya dito sa Loob Ateneo. Hiche hi Greece gamsunga tuni thilsoh ahi. British nupa thah honeymoon che lhon chu Athens koma Holiday Island minthang tah khat ajot lhonna toset atoh lhon in, pilot pa puma abon uvin ana thi uvin ahi. Hiche hi Spain gamsunga tuni thilsoh ahi. Tuni chun 4.7 magnitude a hat lingpi ana kihot kit in ahi. In le lou asuhsetna bana mi thum tobang akisukha un, athi amang vang ana um pouve. La Virgen. Hiche hi Indonesia gamsung tuni thilsoh ahi. Tunaicha 7.7 magnitude a hat lingpi kiho jou tuni chun khat ana huhdoh be un, hospital a din helicopter in alhoh un ahi. Het ding khat chu mi 68 vel thi a, 200 val kisukha uva, in asang lang chim ahi. Hiche hi Malaysia gamsung, jania kon tuni chana gam meikah gimnei tah ahi. Hiche hi Europe gamsunga tuni chana gam meikah nasatah um jing nalai ahi. Het ding khat chu tulaitah hi Europe gamsunga heat wave nisa khu hat laitah jong ahi. Tun India gamsunga tuni mun chom choma thilsoh ho ana veu hite. Hiche hi Chandigarh a tuni twilet ahi. Hiche hi Uttarakhand a janlhah a kon tuni chana twisoh gimnei tah ahi. Footage hi vadunga gari kitang den a kon mi ni kihuhdoh phat ahi. Hiche footage hi Uttarakhand a Ganga luidong danger point a kon 15 centimeter a ana sangdoh in ahi. Chamoli vel a mun chim jong ana um in ahi. Hiche footage hi Himachal Pradesh a tui let jeh a school chapang 52 vel le staff mi 12 vel school a tang den u ahi. Hiche hi West Bengal a tuni thilsoh ahi. Kum 16 ma chapang khat anatna jeh a pukhri a cheng den chu a video hung viral jeh in Anant Ambani in ana mudoh in Mumbai a Sir HN Reliance Foundation Hospital a kijen din vanleng in ahung podoh tauvin ahi. Hiche hi Kolkata khopi sung lailunga building khat chim jeh a mi khat thi a, adang mi 19 kisukhana footage ahi. Hiche hi Bhopal, Madhya Pradesh a thilsoh ahi. Police report a kon kimu thusoh chu heart, kidney le liver soh a kivei ho hi alui tan, tun testicles in akivei tauve ati. Hiche hi kum 17 a hin gollhang chapang khat, atil 2 crore a akijoh a, gamdang a athot dia ana kijoh la kilhem lha khat, athilong tui lah a kimudoh chu atil ana kilah jeh a kon hung kihedoh chu ahi. अभी अंदर प्रोसेस में है और उसमें बहुत जल्द उसमें सारे आरोपी जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे और जल्दी गिरफ्तार। Hiche video hung viral a kon North East mi ho Delhi tolpi sunga a safe lou dan u thahbeh in hung kitahlang in ahi. Adeh a North East numei ho vangsetna atoh jeh u hi amaho mitmona jong asan dan mu thei ahi. Jan a party bol a jukham puma vah le a jong kivat lou dan ahiuve. ये देखो। नहीं, वहाँ पे नहीं, हम आपको नहीं, नहीं, आप इसमें चेंज करवा दो उनसे बोल के। Hiche hi Manipur Sana Leibak a tuni thilsoh ahi. Census kilah ding toh kisamkai a lunglhai theilou hon kiphinna anei nauva police hon smoke bombs ajah jeh un mi thum lang ana kisukha uve. Hiche hi Nagaland Mon District a tuni khosunga in mei kah ahi. Iti hung kah ham, koi hal ham ti hi mipi in kholchilna angeh lai tau ahi. Hiche hi Israel ten Palestinian te khoneo chacha cheng gancha le lou lhou a kivah ho chu khotona bei in a in alou u ana suhset peh uvin ahi. Koi dih ham, koi mo ham ti chu story sao tah ahin eiho mo sei thei hilou chu ahi. Achaina din Russia Ukraine galpi ana update kit ute. Janhi a kon Ukraine ten drone 627 vel chu Russia te khopi lenpen Moscow khopi sung ana bulu un. Russia air defense hon 180 ham bou ana kaplha un, adang se chun meikhu kitum diuva ana bolchah dan u ahi. Alangkhat a Russia ten Ukraine te missile a abulu nauva mi 10 athin, adang 18 vel akisukha un ahi. Achaichan ve jouse chule like le share bol jouse chunga kipa thu kahin sei e, na subscribe nalou le tun bol in, aphat dungjuiya vannoi nitin hamset ho ina mu jing diu ahi. Phat le ni kinoh mong mong tan, idam thei man a hinsotna ding guarantee um chom tapon. Ithi ihin Pathen khutboh a um ahi jeh in, eima deilam sanga Pathen lunglam hol a hinkho man phat chu ahitai. Thilsoh jouse chunga Pathen lunggot le venbitna holnom jouse in comment or description a link poimo tah kikoi jing e. شوخیش هم غلط زیادیه.